Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho sungah en le hang manpha i cihna khat peuhpih tanphu cinah a man a gen lai thei hi. Topa Jesu inah van hoih pen uite na pia kei un ci hi. A siangthonate ui na pia kei un. Vokte mai-ah suang manpha na koih kei un ci hi. Suang manpha i cih pen hih tanglai in ah i leh suang manpha i cih manpha mahmah in ngah ding haksa, tun zong ngah ding haksa hi. Tua ahih manin ah amah i a man tanphu pen kiciangtan zo lo, bangzah man cinah a man kiteh thei lo hi cinah na khempeuh a hoih penpen pen suang manpha inah na genteh hi. Tua ahih manin ah tu laitak leuleu ciang Topa Jesu hun ciangin ah a manpha penpen ah a genteh a zat le a manpha penpen inah i nuntakna hi hi. Tua ahih manin ah hih nuntakna a manpha penpen inah na hoih khat pen uite mai-ah na manphate na koih kei un. Vokpi mai-ah suang manpha na koih kei un a cih ciangah hih na manpha khat pen a manphatna mun mahah i koih ding, tanphu cinah a kituakna munah i zat ding inah hong deih hi. Tua ahih manin ah inah i neih vante en le hang amau mun ciatciat dingah a kibawl hinah van i cih pen kimawk bawl lo, na khempeuh a munah om le bek etlawm hi. Tua ahih manin innkuan sungah zong en le hang a om nading mun pate inah pate dinmun a lak ciang nang etlawm pan hi. Nute inah nute dinmun, tate inah zong tate dinmun. Tua in vokpi mai-ah suang manpha koih kei un a cih ciangah a manpha khat pen a manpha lo lakah koih lo ding cihna hi a, eite in zong a manpha nate pen a manpha tawh kituakin i kepsiam thei ding a kisapna thu Topa Jesu in hong gen hi. Tua ahih manin ah nate khempeuh amau i mun ciatah om le manpha inah amau i mun ciatah om kei le man nei nawn lo hi. Tua ahih manin ah pate inah tate mun a lak ciang man nei nawn lo tawh hong kibang a, nute in zong nute mun la nawn lo inah a mun dang a om ciang inah a man nei lo tawh hong kibang hi. Van manpha khat i inn sungah Pasian tau mai-ah i koih ding a kilawm vante Pasian tau mai-ah koih ding, an nekna i koih ding a kilawmte an nekna ah cih bang inah i limsuante pan kipanna khempeuh amau mun ciatah i koih thei ding, i zat siam ding pen Topa Jesu inah hong hilh hi. Tua khit ciangah hih kongkawcik ah lut kei un, kongkawcik ah lut un cinah a genna bang hiam cih leh hih nuntakna i cih manpha mahmah ahih manin ah eite inah a manpha lo ah i zat khial ding a lauhuaina thu hong hilhna ahi hi. Tuni inah ahih leh en le hang hih a manpha na tampite a manpha lo in kingaihsun thei in, mihingte in ahih leh a hoih nading mun i theih hangin ah a hoih lo nading munah ki-om nuam teitei a, khat veivei ciangin ah pasal ahi nangawn zong numei inah a kibawl ut in, numeite zong pasal a kineihkhem om inah hih bangah kineihkhem a mun man lo ah omte khempeuh pen man lo hi cinah Topa Jesu in hong hilhna ahi hi. Tua pen uite mai-ah na manpha i koih tawh kibang, vokpi mai-ah suang manpha koih tawh kibang hi cinah hong genteh hi. Tua ahih manin ah kongkawcik panin lut un a cih ciangin ah hih bangin ah amau mun tawh kituak a na i koih nading, i nuntakna a thupi penpen inah a hun tawh mantak a i zat ding pen haksa ahih manin ah bangci kongkawcik tawh na genteh hi. Tua khit teh siatna a tun kongpi tanzau in lian ahih manin mi tampi in zui-in a lut uh hi ci hi. A hoih lo a kici khempeuh, siatna a hong tun thei khempeuh pen i zuih ding baih mahmah hi. A baih penpen inah en le hang a hoih lo innkuan sungah nupa a kitengte nangawn zong a ki-it a kingai a kiteng, kikhen ngei kei ning ci-a a kiciam, leitung buppi ah hih nu mah hih pa mah ka it pen hi ci-a a kiciamte nangawn zong a kitot ding pen baih mahmah hi. Lawm le gual a ki-it kim lai zong a kitot ding, a kimuhdah ding, a kinuak ding pen baih mahmah hi. Tua inah bang hiam cih leh siatna a hong tun thei kong inah tanzau hi a cih tua hi. Tua ahih manin ah en tuate kidawm inah kongkawcik ahi nuntakna lam a haksa tawntung nuntakna hong tun inah bang hiam, itna tawh kalsuan ding, thuman thutak tawh kalsuan ding, cihtakna tawh kalsuan ding. Tua ahih manin ah i nuntakna in a thupi penpen ahih manin hih nuntakna hoihtakah i kepcing kei leh tua tua in ah siatna tampi hong piang in ah phattuamna om lo ding hi. Tua manin tuni Topa sung thuhilhnate phawkin hih vokpi mai-ah suang manpha koih lo ding, van manphate amau mun tawh kituak a i koih theih nadingin ah eite zong ei i nuntakna a thupi pen a thupina mun mah ah i zat siang ding kisam hi. I nuntakna thupi mahmah napi-in a thupi lona munah i zat ciangin ah a mai a man kiam hi. Tua manin Topa Jesu in ah eite pen a kizang thei, i nuntakna a kemcing ding, suang manpha pen suang manpha munah a kemcing dingin ah hong deih hi. Tua manin ah kongkawcik ahi a haksatnate, i nuntaknate ah nisimin bang sem ding, nisimin bang bawl ding cih i zuih ding thute i zuih den ding kisam hi. Nuntakna i cih pen thupi mahmah ahih manin ah i ngah ding a haksat banah i ngah khit ciangin zong i kepcing ding le i kepcing khit ciang zong a hoih lamah i sep ding a kibawlte i sep ding le i sep loh ding a kibawlte i sep loh ding thupi hi. Tua manin tuni hih Lai Siangthote i zak kawmkawmin pawlpi hilh thute phawkin i nuntakpih nang, na khempeuh amau mun tawh kituak a i zat theih nang, i nuntakna a hoih penpen i kepcing sawm nangin ah man nei takin ah i zat siam nangin le tawntung nuntakna kongkawcik lampi zui in ah Topa Jesu kiang i tun zawh nangin ah hanciam ni. Topa Jesu nang kisam thupha te biak Topa Pasian in i mimal khat kim ciat tuang pia ta hen.